Romhad a-steach! Come on in! Chunnaic sinn an sgoil a' dol suas mean air mhean on a chaidh a' chiad bhloc a chladhach san talamh gus an deach mullach oirre. Togalach mhòr, mhòr eireachdail. Bha goireasan againn an seo eadar spòrs, leabharlann, taigh-tasgaidh, foghlam coimhearsnachd, fiaclas, a h-uile goireas a tha coimhearsnachd feumach air agus ionad spòrs a-staigh is amar snàmh, àiteachan cluiche a-muigh, bha dìreach riochdail aig an àm. Bha an sgoil mar gum biodh ìomhaigh feadh Alba uile agus bhithinn-sa a' faighinn mòran a' tadhal bho feadh Alba a choimhead air an sgoil 's mar a bha i air a ruith. 'S e sgoil coimhearsnachd a bh' innte is mar sin bha i fosgailte dhan t-sluagh. Dh'fhaodadh duine sam bith tighinn a-staigh son biadh a ghabhail no 's dòcha dhan leabharlann feadh an latha, is bha inbhich is a' chlann a' measgachadh còmhla, rud a bha cianail fallain is math. Tha àite mhòr againn airson a' ruith agus a' cluich air latha math. Have you got any funny stories about the canteen? I don't know if I've got funny stories, but there's one that I always like to remind us. A member of staff here, she's still here, so I won't tell you who it is in case she gets embarrassed by it. But I remember we were just about to serve lunch one day, and this is going back to the days when maybe the school had about 500 pupils, so it was a very, very busy lunch, and I heard her panic, "Walter, Walter," she was shouting, "my till's broken, my till's broken, and we're just about to start lunch." So I went over and she was fiddling with keys and she was fiddling with buttons. And I looked over and I went to pick the plug up, plugged it in and put the switch down. And I've never let her forget that. She forgot to switch her till on. So that's one amusing story. And I like to remind her of that. Yeah. Tha na goireasan spòrs nas fheàrr na bha iad 20 bliadhna air ais. Tha running track ùr ann. Trì, dhà, aon! Ciamar a tha an sgoil air atharrachadh? Uill, a' chiad rud a chanainn mu dheidhinn sin, 's e gu bheil an àireamh de sgoilearan air a dhol sìos gu mòr. Nuair a bha mi nam sgoilear an seo mi fhèin, bha faisg air 500 innte. Agus tha sin air a dhol sìos thar nam bliadhna, so an-dràsta, chan eil mi a' smaoineachadh gu bheil fiù 's 300 sgoilear againn a-nis. Is mise Dòmhnall Iain Dòmhnallach. Bha mi nam àrd-oifigear air hostel Sgoil Lìonacleit nuair a dh'fhosgail sgoil an toiseach, agus bha sgoilearan a' tighinn à Barraigh agus à Èirisgeigh agus Beàrnaraigh, mun do dh'fhosgail na cabhsaran chun nan eilean an sin. Bha 60 sgoilear a' fuireach anns a' hostel. Bhiodh iad a' tighinn air madainn Diluain agus a' falbh air feasgar Dihaoine. Ach chaidh am plana a bha sin rudeigin ceàrr nuair a dh'fhàs an latha car goirid, a-null mu mheadhan no deireadh Dhultain, agus bha droch aimsir ann cuideachd, agus chan fhaigheadh sgoilearan Bharraigh, chan fhaigheadh iad air ais air an aiseag bheag a bh' ann aig an àm sin, agus às a dhèidh sin bhiodh an hostel fosgailte air an deireadh-sheachdain airson sgoilearan Bharraigh, agus bha timcheall air ceathrar no còignear de luchd-obrach ann a bha a' coimhead às dèidh nan sgoilearan an seo feadh na seachdain agus aig an deireadh-sheachdain. Tha pitch snog 3G againn airson a' cluich ball-coise agus tòrr spòrsan eile.